Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, donumaki tale tu mai na noda aua ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Oqo e dua tu na aua ka vakarautaki vakatabakidua ena vuku ni kena dau mai rogoci tu kina na veitalanoa lasa eso ka veitokoni tu kina qo na kabani qo na Punjas. Ena noda nanumi tu na lewe ni vanua ena itavi eda qarava, na veiulunivanua, na veivanua buca eda lako curuma ena siga vinaka edaidai, na veimataqali draki ni bula eda donumaka ena veivanua ni noda veiqaravi ena vanua ni cakacaka, vakakina na noda loma ni vuvale. E dua tu na gauna oqo eda sa da dau kana oti, vakayakavi oti, da davo toka qori, ratou raici toka qori na gone, se sa ra yaloyalo tu beka na gauna oqo, se da dabe toka qori loma ni basi. So na gauna e sa da dau ilova toka ga na veika e yaco tu ena Facebook se na veipost eso me da dau sarava tu, e. Ia qo e dua tu na gauna noda nanumi tu o keda na lewe ni vanua me baleta tiko eso na gauna eda dau vaqara eso na sala me da rawa ni da bau dredre kina ena dua na yakavi. Vei Moniti, Vukelulu kei na Vakaraubuka, vakarautaka na kabani qo na Punjas na tiki ni gauna oqo mai na 9, me dau rogo vakivoli tiko kina na veitalanoa lasa eso. Ia na noda italanoa lasa ena bogi edaidai qo me baleta tiko ga na noqu a gole ena macawa sa oti, macawa dua au a gole tu ena vuku ni veiqaravi, ena vuku ni kena lai kacivaki tiko mai na veimataqali ivoli eratou vakarautaka na kabani na Courts ena noda vanua, kau a veiqaravi voli toka mai na siga Moniti mai Nakasi, gole mai ki Suva ena siga Tusiti, gole lesu tale ki Samabula ena Courts Mega mai Samabula ena siga Vukelulu. Lotulevu veiqaravi tale toka qo e Suva ena koro turaga e Rodwell Road qo ena tabana ni veiqaravi ni Courts. Ia, siga Vakaraubuka au sa tu mai Savusavu. Mataka lailai ga au vuka ga na waqavuka keitou lai veiqaravi mai Savusavu. Yakavi ya keitou gole cake lesu tale mai ki Labasa, keitou mai tiko ena North Pole, ena vuku ni veiqaravi tale na tabana ni veiqaravi qori na Courts ena siga Vakarauwai, ka keitou vuka lesu tale mai, keitou mai veiqaravi tale Siga Tabu ena tabana ni veiqaravi qori e Courts Mega qo i Samabula. Ia na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua au a toka ena dela ni otela ena North Pole, kau a keirau a soso yaqona tiko kei na neitou itokani vakacakacaka ni cava tu mai na itavi mai Labasa, ka keitou yaco ga yani na otela, keirau sa vasaga sara ga me keirau bau dua mada ga na tanoa, me baleta tu na kena veitalanoataki tu na itavi sa qaravi tiko mai na loma ni macawa, e. Na vanua keirau dabe toka kina, dabe toka ena porch ni North Pole makawa, dua vei iratou na otela ya ka rai, da dabe toka ga vaqo, da irova sobu sara tu ga vaqo na tolo ni sala qo, na tolo ni sala qo mai Labasa, ena loma ni taoni qo. Tiko e dua na yaca ni valendanisi toka ga qori, ena yasa ni North Pole qori na underground. Ia, vei kemudou na sema toka mai qori loma ni basi, vavarau toka qori na gole qori ki na Vualiku. Kemuni na sema toka mai qori mai Vanua Levu, qo na nomuni talanoa. Au dabe toka ena, au soso yaqona toka, keirau vakaraici ira toka na mateni toka ena bati ni sala ya. Ia, ni keirau se bera ni, ni keitou se qai yaco yani Labasa, se keitou se tiko mai Savusavu, keitou sa raica voli e dua na turaga sa lai volivoli yani. Nona lai volivoli oti tiko yani na turaga qo sa tukuni sara vua ni yaya ena gadreva o koya me na kauta, e tiko tale mai Labasa. Ia, sa soli sara vua me vaka ni Siga Tabu tiko ni tina na siga nanoa. Solia tiko vua na itoki, sa solia tale tiko ga na itoki ni peni damudamu vei ira kece na lai volivoli ni Savusavu. Na iloloma, e tiko tale ga kina na bilo, na tavaya ni wai, tiko tale ga kina na wall clock. Ia, na gauna na noda italanoa lasa ena bogi vinaka, na ka e lasa kina vei au na turaga qo, na nona qai biubiu ga mai na sitoa qori ni Courts qori mai Savusavu. Sa gole vakadodonu sara ga ki Labasa me lai waraka o koya na kena mataka ni mataka, mataka tarava, me sa na kauta vata mai na nona iyaya. Ena nona gole ga qori ki Labasa sa lai donumaka beka o koya e dua na mata soso yaqona qori, sa lai tini sara ena nodra sa lai sava. Ia na cauravou qo, se na koya na turaga qo, da raici koya ga, da kila sara ga ni gole mai ena dua na koro e tiko beka ena colo kei Vanua Levu. Ena nona, ni rau dadabe toka qo, sa rai vaqo, sa tukuna sara ni vua noqu itokani, ei, o koya ga na turaga kedaru a raica mai koya a gole yani mai Savusavu. Sa vola yani nona kece tu ga qori na gaunisala. ena matai ni North Pole qori mai Labasa. Sa vakaraica toka yani vaqo. Sa raici koya tiko na nona sa cakacaka tiko tiko me baleta ni na gauna me na donumaka kina o koya se me se bula vinaka tu beka ga me sa gole i vale. Sa qai raici koya tu na turaga qo na nona sasaga tiko o koya me raica vakavinaka na gauna. Sa sega ni, au raica tiko yani se dua na talevoni e tiko vua. Sa qai tara voli tiko o koya na nona kaloko se na nona wall clock qo. Me sa qai vukiri tiko me yaco vaka o koya dua na vanua rarama ga vaqo, me vakaraica cake vaka o koya na nona kaloko. Sa viriaki, taubale, taubale, vakaraica cake na kaloko. Ia na tamani mateni levu. Ia au sa qai kila gona kina ni o ira mai Vanua Levu era dau kauta wavoki tale tu ga na kaloko me era dau raica kina na nodra gauna ena gauna era gole tu kina ki na loma ni taoni. Vakabibi mai Labasa, vaka kina vei ira tale ga. Au sa qai taura rawa tale ga kina ni a so na gauna e dau tubu cala tu na ua ena gauna ni draki vinaka. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ena noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua, vei kemudou na wekaqu qori mai Vanua Levu, na wall clock o koya me dau vakaliligi ga ena lalaga ni noda veivale ka sega ni dau kau tu ena vanua ni marau me lai noda kaloko tu o keda ena vanua eda gole tu kina. Sa dina ga, au vakabauta ni na turaga beka, e turaga beka ni Savusavu. Mai Vivili beka. Io, vakabula tiko yani qori ki vei tinai Ana, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Sire Roko Tuitoga Cologali. Vakakina vakabula totolo vei Torika tinai, ni bula vinaka mai na Yatu Kuka ena bogi nidai. Kalesi Saumalumu, cola vinaka naita. Me nanumi ga yani kina qori e Vatubalavu, na vosa vei tamai Tukini, Tukini kei John Bobby. Tinai Tukini ga qo ena waka mai Nadi. E Junior Guakalou, ni bula vinaka, Rarigi Tabua, dou bula vinaka. Vakavuna bula tale tu ga yani qori, me nanumi yani vei kemudou na veisiko tiko ga qori tikotiko Nukumasia. Vei na qase veivuke koro na macu e. Dou bula vinaka. Na Seni na Vakaroko. Ia na vinaka me nanumi yani kina vei kei na soso yaqona na vakacuru taqo mai Sakaca, o Vikas, Aminiasi, Vilikesa kei Mikaeli, dou bula vinaka, e. Kalesi Saumalumu. Me nanumi yani e Salabuli. Na devo me nanumi yani kina vei Nene Supi, Nene Nai, Make, Mono, Emosi, Chivi, Adi Ben, kei Tatai na Sere, dou bula vinaka, e. Jay Lewa, Sau Reqereqe, Rayadra Mataqali mai Burelevu mai Ra, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Mikaele Wili, e bula vinaka taciqu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Silia Mere, Kidava, e. Ei, Vasevacabole, nanumi ga vei Lekima, Sikeli, e Nukuilau na vosa, dou bula vinaka, e. Vakabula tale tu ga yani qori vei Lagilagi Tuiviani, e leqa tale e Savusavu, e. Silia Mere, oso. Sujit Kumar, e bula vinaka, bro. Waisa Kali Seiwaqa, ni bula vinaka, kai. Silia Mere, oi, o keitou qori. Tarusina Delai, bula vinaka, tavalequ, mai Naiqani, Batiki, Lomaiviti, sema tiko mai kina na bogi vinaka nikua, e. Dina ga na ivosavosa ya, o kemudou mai Vanua Levu. Se bau via vinaka cake o keitou ni se lailai toka vakalailai na dina. Lai vakaraici tale tu vaka o koya na nona wall clock, me raici kina o koya na nona gauna. Lemeki Tawaketolu, ni bula vinaka, vakarorogo sara tu mai, mai na boto ni toba. Dou bula vinaka, e. Tamai Joshua Valetini, e, bula, bula vinaka, brother. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua, e. Sa nanumi tu ga yani o Seini kei Sulu. Ena vuku ni veinanumi tu mai ni Joshua Valetini. Tamai Joshua Valetini, dou bula vinaka, e. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina kabani qo na Punjas ena bogi edaidai. See you walking down the street, how I sit and wonder. Wonder to myself, would you ever be mine? Ei, Vasemaca Bole, me nanumi ga e Navuloa, Bureta, Ovalau. Vuvale na Boletaki mai Bureta, e. Sa loloma tu ni vakabibi vei kemudou kece na wekaqu qori mai Navuloa, Bureta, Ovalau. Vakakina vei Lagilagi Tuiveani. E a gona, e a gona kemudou mai Savusavu. Au sa qoroqoro vei kemudou mai Savusavu. Cava tale toka ga i keri na noda porokaramu oqo ni Na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Punjas ena vuku ni nomu veitokoni tiko vei keimami ena vuku ni kena dau mai voqataki tu kina na veisere vovou, veitalanoa lasa ena veibogi. Ana Seni na Vakaroko, me nanumi yani kina vei iratou na timi ni Sky City na Iova. Dou bula vinaka, vakaloloma bibi tu yani, e. Qai vakaleca mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM, daru mai veitokani tu yani kina ena aua ni vakasavuba, e. Ei, Luse Love, Hari Levu, cola vina, cola vina. I'm in love. Oh, oh. I'm in love with my island girl. I'm in love. Can't you see it, woman? I'm in love with my island girl. Well, you're my island girl. I wanna take you home to my island home. This is where you belong. Ei, vakabula tale tu ga yani vei Stino Tokona, kia dou bula gone. Mai na Upper Queen Street mai Okaladi, mai Niusiladi ena bogi vinaka nikua. Ia e sa dua tani ga na daudroini, e. Dina ga kina na vosavosa ni dua na tukaqu ya. Na ka e vulici, e. Bula vinaka, bula vinaka Stino. Vanuinui vinaka tu yani, loloma tu yani vale. Sa na mai cava tale toka i keri na noda porokaramu oqo ni Na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Sema mai ena aua ni vakasavuba ena bogi edaidai, e.